Kayao yadaya thit watip kam ka first international mega trade fair Jowai Jowai pajba yaka ne ijan med hachut waku indoor sport hall daga ishala secretary executive member JHADC hey emlang u Dr. HH Morman secretary sure u ediston shala wa hechnong warim katempang yaw musyang wa kiwi yakani ka mega trade fair da wanra da ka better life SHG yaw musyang Cirup ikrek lang kakasi ranga multipurpose women cooperative society wai hagani ka yaw ya dayat hit ki pajba ye ki yo ye cibun jai ki tiar pen emkam hayung ki tiar wo bo pen yusuk pen wandur hapo yung ki tiar kendek ki khna ki that ki sula na jerong ki bam wo bun jai wa kiwi de wadawan cimbenta da ki kenhun na ki jela wo per haga yelang tebian hagani ka janmit wa pelai da oraj pasa Secretary Better Life SHG, Kadoli Rani Das na kakasi ranga Multipurpose Women Cooperative Society, da khana ko hajrong ko society yongki. Kadwane liang ki ishala u Dr. HH Morman wow ediston shala de yero ke yelai luti ke Better Life SHG wat hado u wanra ya kani ke trade fair. Hejo ipor pen bok pen nasib ki yo hoy yaw wai umentoy lang na do ki wadai kamjo ki wathin u Dr. HH Morman yuluti wagani ke trade fair u yarap kale ye ki wachim benta usam kelyang ki yai buj istat khnang yo ye cho ki uku cheprang nei bha ki wan chim benta wan ki na ki thaw ki jella wa pher ye kentin e khublei hagani ke sngi da yo nau Wyrta mi seriang dokhot ke better life